Wawa amwene amwene tatiye ndichezeko nkhani za science ndi technology makamaka pa nkhani yokhuza mlengalenga mlengalenga kunja kwa dzikoli mwina atupena nthawi zina ifeyo chifukwa choti tasalira kwambiri ku nkhani za science za technologies sitimaganizira kwambiri yani, koma anzathuwa azunguwa machinawa ma asiansiwa anatuluka kale kunja kwa dziko linoli. Tikati dziko sindikutanthauza Malawi kunja kwa earth uno earth uja si imakhala ngati chimpira chiglobo chotere nde ife tili pamene papo. Iwowa anatuluka kale ndikupita kunja uku ku outer space uku. Mwina munamva za ma space station, ISS, International Space Station. Ma Americans, ma Europeans anamanga chi space station chawo chatha zaka 40 chili mwamba mmene kumene amapita anthu ukakhalako kumakapanga zinthu zosiyana ukapanga zinthu zosiyana chili mwamba mmene ndiye amene wawa adapanga chi collaboration yawoyo ma Americans, ma Russians, ma Europeans anatenganso ma Japanese kuwalowesa mmene sanatenge ma Africans ya anatenga ma Japanese analowesa mmene. Ma China ananena kuti tilowe nawo, anaganiza ma China inu sindikukhulupirirani musalowe nawo, ndi anakhala amene wawa anapanga International Space Station yawo. Ndi ma China nawo anena kuti usimatikaniza nafe tipanga yathu. Moti zaka zonsezi ma China akhala nawonso akuyesera akutumiza kuti mamanga yawonso ndi nawonso anakamanga yawonso kumene. Moti padakali pano ma space station amene ali kumwambamo pali imene ya International Space Station ndi ya ma China. So ndi ya ma China ndi ya nyowani aitsegulira kumene, koma iyi ya international ndi yakale. Moti mbali zina zinayambaso kutani kupanga expire, moti afuna ipange retire yetu, koma alibe ina replacement. Amene ali nayo ya nyowani ni ma China. Anyway, ngati muli ndi mafunso pa nkhani za ma space station amenewa mutha kundifunsa kuma comments. Komano chimene ndifuna ndikambe news za panopa ndizonena kuti ma astronauts, anthu amene amakakhala amapita kumeneko kumakagwira ntchito mu nyumba muja amasinthana, apitamo ena akhalamo miyezi 3 ena akazasinthana ena adani abwera. Ndi ma China amene anali kumeneko kunapita ena okasinthana nawo kuti atatu amenewa abwerere ndiye moti anapangana ma handover kuti atatu azibwerera kunoko, amayenera kubwerera mawali kumabwera kuno, koma kuti abwerere amayenera kukwera chombo china chokuti chanyamule kumene kuja chalowesenso kuno azibwera. Ndi chombo chimene chichi chimene anapitirachi amachiyimika panja. Iwo ajano ndikulowano mu station ndi akhala mu station akamafuna kutuluka amalowaso mu chombo chawo chija ndikuchinyamula kumabwera nacho. Ndi chombo chawo anachiyika panjachi chapezeka kuti chawonongeka. Kuwonongeka kwake chawonongeka bwanji? Chagundidwa ndi zinyalala zomwe zili mwambamo. Nkhani yomwe ndimafuna ndikambe ndi imeneyi. Mwambamo muli zinyalala, ndipo zinyalala zimenezi ndi zoopsa kwambiri. Zinyalala zimenezi zimachokera mu ma satellites. Ma satellites timaona maiko osiyanasiyana akutumiza ma satellites, ma communication satellites zimakhala ngati dzimbale nditu zokhala ndi ma solars zimapita kumakauluka mwamba muti. Ndi zimbale zimenezi zikalowa zikachoka pa earth apa ndikupita zikakalowa mu space munanga sikumakhala kuti kulibeko gravity zili kumeneko zimakhala zungulira mwambamo. Moti inu ndine tikutha kugwiritsa ntchito internet, tikutha kupanga communicate mafoni chifukwa cha zimbale zimenezi. Zima satellites zimenezi
Nde ma satellites zopangidwa ndi anthu kumakhala tear and wear. Ngasizi limene mujazugwira ntchito zambiri zimafa. Ndezikafa chifukwa choti mmene muli gravity, mulibemo gravity, zimangokhala zikupanga float, zikumangoyenda mmene muja. Ndiye zima space junk zimene zilimo zambiri sopano. Maiko achina China apanga test ma satellites ambiri kumuponya ma satellites ambiri. Maiko ngati achina Japan, maiko ngati achina Korea, maiko ngati achina America, Germany, France, Russia amaponyeza ma satellites zambiri. Achina North Korea aponyeza. Zonse zije zikapita mwamba mucho zimasanduka no junk. Moti zingozungulira mmene munthu kumangozungulira. Nthawi ina yake zimalowa, zikalowa no mu earth ino kuti zalowa mu chani mu skies mwathu zimatha kugwa ndikuzafika pansi. Munamvapo nthawi ina yake akeke kumalawiso kunagwapo chitsulo china chake chosadziwika bwinoyo. Yachikulu kwambiri kungochokera mwamba mukugwa kufika. Chifukwa zilipo zambiri mwambamo. Now chifukwa choti maiko akupikisana, ali ndi ma satellites ambiri ndani, anthu aja kungoponya ma satellites zawo secha palibe kuletsa naso. Ola Malawi titapanga machine yathu ndofuna napeso tiponye satellite, titakunena tikuponya satellite paka yapita. Aliyense akungoponya. Ndekuli chisawawa chimene chinjo nena kuti it's no longer safe. Sikuli safe ya. Nditu kuli ma debris ambiri, ma junk ambiri amene akuzungulira. Ndimakhala ndikumaganiza kuti mwa junk osewa otumizidwa kuchokera maiko aku Africa ngochepa. But yet zimene zizitati zasokoneza china chilichonse chokhuza dziko lapansi pano zitionongera tonse dziko lapansi. Chifukwa dziko lapansi tonse tilipo mpano. Ena ake kuti apange zinthu zosokoneza mwambamo ndiye kuzabwere chinthu china chake ichi zagwe pansi pano chitha kuzasokoneza dziko lonse. Ndi anthu omwe sonena kuti iwo samapanga nawo zimenezo. Amweni inu mukuiona bwanji ngani wewe mukuiona bwanji? Ine ndikuona ngati kuti maiko amene akuponya ma satellites zawo zambiri zili mwambamo ofunika ayambe kuonedwa kuno bwino. Pakhale malamulo, pakhale regulation. Chifukwa atha kuphulisa zinthu for everyone. Atha kuononga zinthu for wina aliyense. Atha kuliteza dziko likutha chifukwa cha zinthu zoponya ma China kapena zoponya ma Americans mwambamo. Inu mukuona bwanji kulakula?